Après 50 ans, ils se rencontraient sur la route, après le travail, à Palan. À l'âge où, flottant dans le doute, en lui-même le cœur écoute, tout rêveur, des appels troublants. Ils s'entrevoyaient dans la plaine, à l'heure chaude du midi, où bêtes et gens sous un chêne, fatigués, reprennent haleine, offrant au vent leur front tiédi. Puis, à l'église du village, un dimanche, il leva les yeux. Était-ce son air doux et sage, ou bien la fleur de son corsage, qui le rendit tout soucieux? Elle, absorbée en sa prière, tranquille, semblait ne rien voir, que l'autel baigné de lumière. Pourtant, il crut que sa paupière frémissait sur son grand œil noir. Et puis, un soir, à la veillée, il lui parla. Sa voix tremblait, pendant qu'en son âme, éveillée, comme au printemps sous la feuillée, la voix des amours modulait. Elle écoutait, toujours rêveuse et douce, avec un œil surpris et la lèvre silencieuse. Il savait qu'elle était heureuse et que leur cœur s'était compris. Bientôt, on les vit à l'église, agenouillés devant l'autel. Elle jura d'être soumise, lui de garder la foi promise, sous le regard de l'Éternel. Et puis la vie à deux commence, dans l'extase des premiers jours, bercés d'une même espérance, chacun d'eux a la confiance d'un bonheur qui dure toujours. Le temps court, la famille pousse, la maison de rire s'emplit. Elle, toujours vaillante et douce, conduit gaiement et sans secousse ce groupe frais qui l'embellit. Tête brune ou bien blonde de tête, cheveux bouclés ou cheveux droits, à chaque arrivant on fait fête, et la maison est toujours prête à rélargir ses murs étroits. Mais, sans en avoir conscience, on vit au jour le jour, sans voir que, si le temps marche en silence, de peur d'effrayer, il avance et que, bientôt, il sera soir. Et les ans se suivent et passent, les feuilles tombent bien des fois, les sourires d'enfants s'effacent, et les voix profondes remplacent les gazouillements d'autrefois. La famille est nombreuse et forte, et grande, Dieu les a bénis, si bien que, maintenant, la porte va s'ouvrir pour que l'aîné sorte, les laissant presque désunis. Alors les deux vieux se regardent, d'abord inquiets et tremblants, puis davantage se hasardent, ils s'aperçoivent qu'ils s'attardent, que leurs cheveux sont tout blancs. Leur cœur bat, leur bouche soupire. Hélas, que nous avons vieilli, sans qu'on ait osé nous le dire, mais elle a repris son sourire, bien vite, et dit, l'air recueilli, qu'importe donc si le temps passe, emportant les espoirs déchus, puisqu'il nous laisse à notre place, vieillir sans savoir l'âme lasse, et sans nous en être aperçus. Tes cheveux blancs sont beaux quand même, mais d'ailleurs, vois aussi les miens, qui me font un blanc diadème. Qu'importe-t-il donc si je t'aime, et si toujours tu te souviens? Et lui, femme, tu me rappelles, la raison. Vivons encore, car moi, je te trouve aussi belle que quand ton bonnet de dentelle se rompait sous tes tresses d'or. Alors, leurs regards se voilèrent de larmes pleines de douceur. Leurs mains tremblantes se cherchèrent, et puis leurs lèvres se trouvèrent dans un baiser monté du cœur.